Wenn mich jemand fragt in der Galerie, wofür arbeiten Sie, was machen Sie, dann sage ich, ich fotografiere Menschen, die sich mit Kunst auseinandersetzen. Das kann ein Künstler sein, es kann ein Galerist sein, es kann ein Hund sein, der vor einem Bild steht oder ein Zuschauer. Also vieles weglasse und mehr auf die Persönlichkeit gehe. Jan Sobotka, wykładowca, artysta i fotograf. W 2004 roku założył Katonbet, portal internetowy poświęcony berlińskiej scenie artystycznej. Znajdziemy tam ponad 14 000 zdjęć jego autorstwa. Przyjął na staż Litwinkę Julię Goit, aktorkę teatralną po studiach ekonomicznych, którą do Berlina przywiodło zamiłowanie do fotografii. Aš sutikau Jan Sobotką vasarą, kai aš atostogavau Berlyne. Ir man labai patiko jo būdas, laisvas būdas fotografijos, kaip jisai dirba su žmonėm, apskritai kaip jisai žiūri į fotografiją. W ramach tego programu Julia spędziła w Berlinie 3 miesiące z myślą o tym, aby później właśnie tam pracować. Od czasu upadku muru berlińskiego ta wielokulturowa stolica przyciąga atmosferą swobody licznych artystów, którzy znajdują w mieście wsparcie i inspirację. Ich bin selber oft in der Situation gewesen, dass ich im Ausland war und Leute brauchte, die mir helfen. Erstens unterrichte ich und zweitens habe ich gesagt, okay, wenn ich dir helfen kann, gerne. Und sie hat mich gefragt, ob ich das machen würde. Und dann hat es mich auch einfach interessiert. Ich habe ihre Webseite gesehen, die Fotos und fand das interessant. Und habe das nie so betrachtet, dass ich jetzt immer derjenige bin, der etwas besser kann, sondern dass es ein Austausch ist. Nasza para fotografów zaadoptowała na kilka godzin ten stary browar na studio fotograficzne. Julia Goit ma bardzo osobiste podejście do fotografii, odmienne od postawy Jana Sobotki. Oboje jednak interesuje technika portretowa. Podczas sesji z modelami pracowali na wspólnym planie, a każde z nich mogło porównać swoją wrażliwość i technikę z podejściem partnera. Mes pagrinde daug kalbėjom iš tikrųjų apie fotografijos principus ir apie tai, ko mes siekiame fotografiją. Tai buvo iš tikrųjų toks mokomasis periodas. Jan Sobotka pakeitė mano požiūrį į kaip režisuoti žmogų, kaip su juo dirbti, kaip su juo šnekėtis. Ir aš pradėjau fotografuoti portretus, kurie pakankamai mano atžvilgiu buvo sėkmingi ir yra sėkmingi. Ich habe eher erwartet, dass es einen Austausch gibt. Ich habe weniger erwartet, dass ich jetzt eine Fotoserie sehe, weil mir relativ schnell klar wurde, dass es einen Prozess vor dem Erasmus-Stipendium gab bei Julia und danach. Und ich glaube, in manchen Dingen ist die Wirkung langfristiger zu sehen. Wir treffen uns sehr oft und haben einen Austausch, ja, über die Fotos, über die Szene, was wir beide sehen, was ein gutes Foto ist. Und insofern ist es eine sehr lebendige Diskussion. W trakcie tej współpracy Julia odnalazła to, czego brakowało jej w Wilnie, czyli twórcze środowisko oraz kompetencje artystyczne i pedagogicznie doświadczonego fotografa. Wszystko, co konieczne do stworzenia dobrych warunków pracy. Šita programa labai mane sudomino to, kad jinai siūlo kaip mokamąją dalį ir tuo pačiu jie paremia. Ir atvažiuojant į šalį ir jos nežinant, žmogus gauna vietą, kur mokytis, kur dirbti ir kur patirti visus naujus dalykus. Tai iš tikrųjų labai geras santykis tarp darbo ir mokymosi. Julia poważnie zastanawia się nad pozostaniem w Berlinie i założeniem własnej firmy. Podczas pobytu w ramach programu odnalazła się już na tutejszym rynku zawodowym. Tai aš manau, kad čia labai didelis pasiekimas. Tie 3 mėnesiai Berlyne iš tikrųjų man buvo labai naudingi. Aš sakyčiau, kad aš labai daug darbų padariau ir ne per seniausiai vienas žurnalas paprašė mano nuotraukų spausdinti, kuris yra labai aukšto kultūrinio lygio. Aš tikrai labai patarčiau naudotis šią programą ir ją domėtis. Tikrai.